Hello guys, welcome back. It's another funny and interesting video. Make sure you watch this video to the very end. And if it's your first time of watching, please don't forget to subscribe, like and comment. Let's go. God have mercy upon us. You dey smoke Igbo. This man. What is that? Charlie boy, our mumu don too much. Charlie boy, na your mumu na. Hey! Eh? Chai! I kwesịrị ka e too gị. I kwesịrị Chineke bụ. Hello, fine girl. Hi. How are you? Fine. Are you going my way? Yes, but I no dey trek. Womanizer, go hustle. Ah. Oga Landlord, good morning o. Good morning. Tenant, tenant. You no go like chop bread? Ah. Ma cost more now. And it's soft o. Na today bread. 12 months rent wey you dey owe me, you don pay? Hey! Idiot. You no go like use coke wash am down? Eh? Fool. How you dey now? Well done o. Be like you dey comot. Yes o, I wan just see person for back. I go reason you something, eh? You know say I wan marry. Wow, congratulations. Thank God, thank God. And you know say girls too like money this period. I'm telling you. So I wan carry her come your house. Good. I wan use your house. Yes. Make she think say I dey poor. Yes, sir. How you see am? Yeah! Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Ah, una well done o. Well done, bros. Madam, I wan buy tea and garri. The last one wey you buy, you don pay am? Hey! Idiot. Hello. Yeah, good afternoon. My name is Caesar. Oga, wetin belong to Caesar dey that side. No me hold am. Oya, dey go, dey go. Eh, oh. Run, go collect am, comot for my road. Hold am, hold am, hold am. Hey! Hold am, hold am. God have mercy. Obere. Hey! Beat dey. Woman. Shebi you want to beat me? Oya, beat me now. Beat me, oh, beat me. Beat me. You are pushing me to the wall. You must beat me today. You are pushing me to the wall. Beat me. You never mind, you want separate fight, idiot. If dem leave you, go press what dem dey press. Hey! Funny bros, you know the rest. No be to run enter front seat o. Me, I no get money to pay for person o. Hey! Kọ́kọ́ gbé gbogbo. Ọ̀nà. Egwu that thing. Egwu that thing. Honey, why are you being so rude and wicked to somebody you don't even know? Hey, I don't want that one. Is it because I married you? You 2 seconds, man. Hello, Ada. You say the arthritis wey do mama don worst. Chai! Okay, I dey come, I dey come. Oga, you go come down. I wan carry my mama for front seat. Besides, I don't wan carry person for free today. Hey! It is very shameful for you to accept that. Stop it, stop it, stop it. Oh, please take your money. I don't know why rich men are so stingy. Oga, no, no be all of us now. Oga, na rich men dem dey talk about, no be you. Oh, na true. You forget yourself. Na now I remember. No worry. He's a great, he's a great God. Hey! You are a great God. Almighty Father, you are the great God. You are the mighty man in battle. You are the great God. You dey smoke Igbo. Elohim. You dey take India. Hey! Hey, Jesus Christ of Nazareth. Father to Hey! Yes, obere, obere. I just go very small. Mo kọ́kọ́ gbé gbogbo. Kò lọ. Mo gbé 1.5. God! Hallelujah! Praise God! Hallelujah! Every time! Every time! Oh my God, carry me dey. Anywhere my money go carry me dey. Anywhere my money go carry me dey. You dey smoke igbo. All my legs carry me dey. Dey go, dey go, dey go, carry me dey. Anywhere my money go carry me dey. Anywhere my money go carry me dey. Ah. Ọkwọ anyị ga-eme anyị ebe iji mmadụ nwere onwe ya. That one wey you fold, wetin dey am? Oga, open am. Open am, open am. OML. If you know say you no go give offering here, no dey fold hand. It is very shameful for you. Ah. Fine girl. How you dey now? Na when you make money, I go follow you talk. Hey! Idiot. Mo kọ́kọ́ gbé gógó. Kò lọ. I'm fine, na you? Eh? Chai! Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? You dey smoke igbo. There is God. Father, we lift your name higher. We lift your name. This man. Hello, fine girl. How are you? Oga, comot for my motor. Oh, sorry. They never show you say you be mumu. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Ah. Doctor, well done o. Give me this egg. You go chop this one for morning. Maka anya. You go drop this one morning and night. You no know say e don damage your eye. Hey, Jesus Christ of Nazareth. You dey smoke igbo. Hello, too. I'm tickling you, right? You love funny guys. Okay. Oga, I dey hear you. Yeah. You said you're just entering Nigeria, like, right now. Like now, this is my first time. Like today. Yes, I'm not used to sandy areas like this. Oga, turn your back. Oh, sorry. Investor credit. Ah, madam, no be Sabinus be that? Na him o. Sabinus, e dey run.